khusung khana hin nunga khat le golhang khat hi ani kilung se thlonin nunga anu hi nu le panei lo jaga hin khumang anahi pasal pa hi mi hau sata minum sata te anahi amane hi ikilung se thle thlonin pasal pa hin nume no hi ne eding chule thil neu neu hozong ana pe pe ji na hi khusung veng sunga zong koima ochal lovin kilung se hin khu chu ahin mangjing thlon ta na hi pasal pa nu chun ahin he do phat in ipidinga nu la panelo chaga nu mei to nakingai hamtin su khending ahin go tawe hinla amani hi su khen zo ana hi hlon tapun chu phat chun pasal pa hi en go ten gam cho ma le khasim dingin ahin gong tawe nu mei no hi chaga a hi chi chun khosung da halloween aum zingin a hi phat chom khat zo in pasal pa hi le khasima chi dingin ahung tan chu phat in zan khat hi akimutu hlonin nu mei nun he o nahung ke le ka koni pi sei jong le nang dinga bu kana pan jing ding a hi thina the din mun jong le kana nga jing ding na hi atin pasal pan jong henge naw ke jong nang dinga ka pan jing ding kain ko ten nalung tha dai na thei ipi sei jong lew ke din anapang jing in otin ake vai tha tu thon tai pasal pan khusung a hin da tha zo in numei no hi pasal pa in ko ten a hin lung thim bol tawin ni khat hi khusa langa gamang la achun thingpu din anapui do tawe numei nun jong kho he phalovin lungmong ten azui ta na hi gamang la athun pha do chun akhun akeng a hin tu tawin ada sa san a hin khai li tawe chini a pa chun numei nu chu akhumi tian a hol mo pan tawin nila khat hi ho sapu hi khusunga awa le le in khusung chu pha pha he nam tin avele le in a hi le khuning lang khat na hin sung chunga nu mei khat thawa anoya ato chu a hin mun aman zong koi hiya tu zan noya chelai ta ato ham atin aga vego in a hi le anai che che phat chun thasita in ahung kap ta na hi ho sapun zong koi ne hi za epi thasi na uma naka ham atin anai che che na hi le ahung ding do in khusa langa gamang la chun akap pum pum in awa alu ta na hi chu phat in ho sapu zong chu alung dong hle en aman zong azui lut pai pai ta na hi le gamang sung alut phat chun na me nu chu amukit tapun chu phat in koi ni him tin ako in a hi le gam tha thimin ahung kap kit ta na hi chu phat in adel pai in a hi le anai che che phat in na me nu chu ololin a khaili naw mun lang chun awa phe phe ta na hi ho sapun jong azui in a hi le south impi azui do phat in na me nu chu ahung thip chen in thla ahung so in ho sapun thla aga avet ka chun na me nu chu ana kit tapui chu phat in ho sapun jong a lai a chun a kho le le in a hi le thingpung chung khat a hin na me nu ki khaili chu a hin muta na hi le aking walin ki cha to thon in lama ahung zam tan in ahung thlon in jong emutalo in ato khawa ta na hi azing in ho sapun khuthang a hin samtan ichanu itunu I hol mo mo chu khusa langa gamang le in ki khaili tai tuni le alung pwa in chi diu hi ti thu a hin cha pha do chun pasal pa in ko te chun agan agang in numeinu a khaili naw mun chun ana chi ma sa awin alung chu anala do ovin vadung tui anal ho sa pha do chom phat zo in khusung mi ho aga chi pha rovin ana tapun chu phat in lungdong ta in ahung kile tawin lungmong le thlamong in zong thei tapo ve numeinu hi atha ahung lang pantan khusung a zong koima awa do ngam ji tapoi pasal pa zong namun a kun in zan se le azan mang in numeinu chu a hin mumu ji in numeinu hi anatha si ji in a hi nitha khat hi amang no mo ji ji chun emulovin a gel gel tan eti dan hiya adam lo ha ole ei ngai wal hi te ham tin a gel gel in a hi le zan khang kim lang anathatan chu phat in aman zong imudi atin apun aga kisil in aga imut le in pam langa chun mi khat thasita ahung ka gin chu a hin san
ama zong alung dong in koi hiza tu ta atin window ahong in pam lang chu aga avet le thawa anoya chun numei van kanga ki van khat hin ama lang chu a hin ven a kap kap jing ta na hi chu phat in ama zong a ki chawalin pun a ki kha khomin ai mu tai a jing in invel ho adong le le in a hi le koiman imacha a hetapun zan hung hi pha in window pang achun ato in lekha sim ta na hi le window chu all te in ahung ki hong in window a palda ki khai chu hu in a hin sem do tan lai zong ahung mi ta na hi chu pha chun a ki mai le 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 laitel an ki mai kha in laitel chu aga agwa numei khat ding chu a hin ka ama zong ati zawalin a peng in window achun chop hla ding a go in a hi le light ahung va in a in kom ho chu thai lut sau sau ovin ipithu ham tin lungdong ta in adong ovin a hi le pasal pan thil dan ho chu a sei in a hi le ama ho zong a ki cha hle ovin pasal pa chu gp din apui do tawe azing ni tha in mata emodi atin khuzin jin in ai mota na hi le zan khang kim lang in ahung khang ta na hi ama zong a ki cha ji chun pon a ki kha khom in thip chen in ai mu in a hi le in pam lawa kon chun na mei khat ka gen hin zakit ta chika gen chu ahung ngai cha cha window a hin pha pha chun ahung thip chen in chupan in amazon chat lovin aumin a hi le a window chu all in ahung ki hung ta na hi chupa chun aman zong kang chan apun chu aga ho to in a hi le window achun na mei khat ana to in ama lang chu a hin vekit in ama zong agicha in apeng in a hi le a in keng hon a hin del lut kit ovin pithu mong mong hi zatin ama ru ma chun ato khowa ovin a hi le ima thu wang om tapoi heti chun lungmonga om thelo pha chun azing ni kho in lamin a hung kiletan in a hung hlun in na menu chu a hol in a hi le ain ko tian zong a sei pi tapovin mi hon zong a thi ham a hing ham a ki he tapoi a ti pi tawe chu phan in aman zong a gel in itidan hiya koiman la a he chin pun ema thu la a ki zapun ole a thingam hi tam e hlem zi hi ama hingam tam tin a ki gel lai ta in alel zi chun an ne lo in an e mu thu ta na hi zan thip lai ten a hung khang kit tan a gil a hung kil in kitchen na an ne din a chi in a hi le kitchen kot aga hon gul le a get mai na mei khat an ting in a vet le alung sit pen nu to chun kilo asa in aga a ko le all in ava ado tan khu pam lang chun ava ado tai pasal panjang alung se nu to kilo asa aji chun azui in a ko in a hi le khu pam lang thim apha da chun ahung ka pan kit tai aka ogin chu anga in a hi le alung sit pen nu o chu ana hi tai aman zong naw hoya chi go na him khungai jin nang na ki hol zinga atile numei nu chu ahung ke hi in ama lang chu an le hi le amai so amel put chu thisa mel put an hi tai chu phat in ama zong anung hlo in haido theilovin ato den ta na hi le numei nu chun wadung tui a hlo asa ana lang u chu azon lut tai chu phat in ama zong in langa ahung kilen imulo in ato khowa atai azing in hichi wadung lang chu aga ven wadunga chun awa le in a hi le tui ki veina likung khat a hin mi thi tabang khat a hin mutan avet le numei nu chu ana hi tai chu phat in kap pum in lam a hin zon in khosung mi te koma a seitan khosung mi hon thilong chu akai do ovin a hi le aki khai li na khawlong chu ana na lai na hi chu phat in house apun a gel le gamang la an mi khat ki khai li amu chu a hin gel do tan gamang la a alung putinga chiwa ana lo chu khulhang asap le ka a kilado hiding in a hinging mo ta na hi chu phat in hichinu he aki khai li hiding a hi ti chu a hinging mo tai khosa langa gamang la a kamunu chu hiding a hi ama hi ada sa sai ki khai li hiding a hi chuti lo le khosunga zong a hla lang lo ding a hi atin khosung mi ho kom achun hungi phung ovin nahi kha ova naki phun lo ule naki he do ni lew
nang ho zong ama ki bol panga he ni ki bol dingu a he atile pasal pa in ko te chu ahung ti za ovin ahung ki phung do tawe chapha chun pasal pa chu akapin khosung mi hole ho sapu ko ma chun ngaidam athum tan hinla anu phat lo ji chun ama din hin kho chu hlasit na le kana a hitan chule khodan ki sem dung zoi in ho sapun a khosung wa konin a hin no do tawe chu in na menu thilung zong avui mang tawin chini a pat chun na menu tha chu alang ji tapoi hichi tu sima ko na he do the cho hile go a thil ki bol a ki sel mang zo poi chule minu phalo in zate hin ko asu se ji